quand je faisais ce genre de choses, qu'est-ce qui s'est passé? C'est que je n'ai jamais eu de résultats réels et concrets. J'ai toujours travaillé malgré moi, avec le rythme qu'il fallait, que je pensais que je devais maintenir, mais je n'ai jamais eu de résultats concrets. Je ne le dis pas pour autre raison, mais je vous le dis pour que nous soyons davantage conscients de quelque chose, d'un petit déclic qui change tout. Alors, malgré que j'avais déjà toutes ces connaissances et toutes ces maîtrises par rapport à ce que j'étais censé faire à la salle de sport pour obtenir mes résultats, un moment, j'ai décidé de me rapprocher de quelqu'un que j'ai vu à la salle. Il était coach sportif, d'accord? J'ai décidé de me rapprocher de lui. Et un jour, je lui ai dit, mais j'ai envie de travailler avec toi. J'ai envie qu'on travaille ensemble. J'ai envie que tu me pousses à obtenir des résultats. Il m'a dit, il n'y a pas de problème. Et on s'est assis, on a fait les programmes de comment est-ce qu'on devait travailler, vers quoi on devait aller.